Yes, danki mi ruman Sidney. Bueno, di e parti di e buki, continuando den e buki di Evento de los Últimos Días, mi ta bai lesa un parti kinan. E ta bisa eigenlijk asina aki, Nos Tata Celestial ta deseá di preservá un konosementu di su mes entre hende mediante e opservansia di Sabat. E ke, e ta sigui bisa, e ke pa e Sabat dirigí nos mente na dje komo e Dios berdadero i bibu i ku ora nos konos'é, nos por tin bida i pas. E parti aki ta sumamente bunita teleoyente, ta esnan ku ta wak nos riba Facebook i nos ruman Sidney tambe a yena nan. E parti aki ta hopi bunita pasobra hopi be ora nos para ketu riba e parti di Sabat, un dje rasonnan dikon hopi hende no ta rekonosé e Sabat, un dje e rasonnan dikon hende ta rechasá e Sabat, I ta bisa ku e ta pa hudiu, e ta bisa e ta kalbá na krus, ku tur e otro pida kosnan, ta pasobra e hende no a komprondé e propósito di e sabat. Bo a mir'é? Pasobra e ta bisa bo e sabat ta pa hiba nos na rekonosé e komo e Dios berdadero. Di bèrdat, Dani? Anto, ora nos wak ku e sabat ta un señal, wak, di e tempu ei, Nos a kòrda ku ta tin yen otro religionnan pagano, anto un di e e señalnan tabata ta e Sabat, pasobra nan tabata adorá e Dios berdadero. I nos por lesa den Ezekiel un ratu 20, 20 diesdos, pa nos wak ku Dios a buta e Sabat di nan pa un rason speshal. I, oke, bo tin e? Sí, e ta bisa kinan, Ezekiel 20 diesdos ta bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Korekto. Ke men di e sabat a keda para einan komo un señal ku e ta e Dios berdadero. No tin otro Dios fuera di Dios. P'esei e ta bisa den e Beibel, Señor Dios ta unu. Bo mir'é? No tin riba dje. E ta e Todopoderoso. Nto wak, skucha mi bon hende. Awe Dios ta hasiendo un yamada bek Danny pa hende bolbe bek n'e Dios berdadero. I lógikamente bo no por rechasá e Sabat pasobra e ta parti di Dios. Te mea dun'é. Anto, no, laga nos bai promé. Revelashon dieskuater. Laga nos bai wak e versíkulo seis i shete. Si bo tin ku hak in, mi ruman Isidora, hak in pasobra e kos ta bai sinta oyente. Kos ta bai sinta oyente, awe awe ta kandela oyente. Ok, versíkulo, laga nos skucha tòg versíkulo seis. Revelashon dieskuater versíkulo seis, e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu. Kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Ok, kende e mensahe aki di ami ta pa ken e ta? Un grupito? Pa mundu kompleto. Pa mundu kompleto, ke men di Tur, wak, ta tur hende tin un apseta e mensahe. E mensahe aki no ta di Testigu, en ta di Aventista, en ta di Pentecostal, en ta di Katoliko, en ta di niun. E mensahe aki bin for di shelu na hende pa nan rekonosé e komo Kreador. Versíkulo shete. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Bo a ke? Kema e angel ku ta representá un mensahero ku mester ta ami i abo predikando e bèrdat presente di e tempu aki, tin ku hiba e mundu na rekonosé Dios komo Kreador Ok? Anto ora bo yega einan bo tin ku yega na teme Dios i dun'é gloria. Dikon e ta busa bo ku tene ki tin un urgensia tras dje mensahe, mi ruman Isidora? Pasobra, si, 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 haken bo nos wak. Si. Korekto. Juist. Asina mes. Korekto. Korekto. No. No. Juist. Korekto. Anto, e ta, wak, manera bo ta bisa hoy, mi ruman Isidora, e ta un responsabilidat. P'esei, wak, si, si mi djis tene un rato einan, na djeskuater, no, no kita bo dede for di Revelashon djeskuater shete. Anto laga nos bai Romano, Romano un djeseis. Wak, wak kiko Pablo ta bisa einanan. Romano un djeseis. Wak kon e ta bisa, pasobra awor bo a bisa ta nos responsabilidat, mi rumannan Sidney. Anto wak kon Pablo ta bis'é den su tempu. Bo tin e, Dani? Sí, Romanonan unu, Djeseis. versíkulo djeseis ta bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Wak, Pablo, si ta Pablo ta tin un prediká tres angel awe lo bo tene na Radio Margarita, Tele Curaçao, tur kaminda lo bo tende so e no tin bèrgwensa dje evangelio aki, nada no ta detené. No mir'é? Pasobra ta tur hende tin ku komprondé ku ta e ora di su huisio a yega, ku hende mester kuminsá na teme Dios i dun'é gloria. Wak, ta un mensahe, mi rumannan, di bida i morto. P'esei, bo sa ki Pablo a bisa? Ai di mi si mi no prediká evangelio. Bo imaginá bo, mi ruman Danny, Isidora, nos ta sintá ku e mensahe aki. Bo ta komprendé ku hende no por salba? Bo wak e? Juist, anto laga, juist, anto si mi bai djis skip un ratu Romano dies, Romano dies mi di ke, ok, si, Romano dies, versíkulo 13, laga nos kohe 14, 14 te 15, dale pa mi Danny, ke ta bisa? E ta bisa, Kon anto nan lo invoká esun den kende nan no a kere? I kon nan lo kere den esun di kende nan no a tende? I kon nan lo tende sin un predikadó? I kon nan lo prediká si nan no a wòrdu mandá? Manera ku ta prediká e evangelio di pas. Nan ku ta trese e notisianan alegre di kosnan bon. Bo ta mira awe oyente, bo ta skuchando notisia alegre di kosnan bon. Pasobra dikon bo ta bai komprondé awe ku e Sabat no ta asuntu gewon di un kos den lei bo ta einan pa hasi bo bida zür, ami pa kumpra, anta ki. No, E Sabat un bendishon pa humanidat. No mir'é? Un bendishon. Ta p'esei Pablo no ta tin bèrgwensa. Ta p'esei el a bisa, Ki bunita ta e pianan di di esnan ku ta prediká e evangelio di pas. Awor, laat mi djis wak, laat mi djis wak si mi ta kòrda. So si mi nterá ta den Lukas diesocho. Djis pa mi por bai un tiki ku bo. Laga mi wak si ta idenan e ta Lucas 18, pero si no mi ta mi ta djis bisele kaminda e ta papia di e muhé ku ta tin 18 aña den e kondishon. Anto tabata un sabat. E muhé tin 18 aña ta kana ku un lomba doblá. Bo ta kòrda esei Sidney? Yo ta mi ta bai kue un beke. Anto e hudiunan, kòrda bon, e pueblo di Dios mes a bin reklamá Hesus pasobra el a kura e muhé riba sabat. Nan di, Tur dia tin pa bo kura, anto nèt riba sabat bo ta bin bo ta bin kura e e muher aki? Anto Hesus a bisa nan, E tampoko no tin derechi di adorá Dios. Anto Hesus a kura e muher aki, e muhé aki, bo ta imaginá bo, oyente, 18 aña, e ta bisa bo, Bijbel ta bisa bo, e ta ta mará den un kondishon asini, sin por adorá. Anto kòrda bon, malesa tin di ber ku kon nan ta mira malesa, di link na piká. Ta p'esei, juist. Anto ora, si nos ta kòrda tambe, ora ku e hòmber ku a ta tin e kuater amigunan a bah'é serka Hesus su dilanti den e kas. Den e kas, korekto. Juist, e hòmber ku un bora kana. Anto, kiko Hesus a bisa? Ta mas fásil bis'é, Bo pikánan ta pordoná. No ta bèrdat? Anto e ora Hesus a bis'é, Bo pikánan ta pordoná, ku e bo kama lanta kama. Mira, dus Hesus a pordoná promé, den otro palabra, el a hustifik'é tambe al instante, kaba e muher diesocho aña tambe menkó. Ke men ora nos komprondé e propósito oyente di e Sabat, ta liberashon e koí. Pasobra bo ta kòrda Lukas kuater, ora ku Hesus a para i nan, ki Hesus di? Ora el a habri e Skritura lesa, ke el a bisa? Lukas kuater diesocho, E Spiritu di Señor ta riba mi, pasobra El a ungí mi pa prediká evangelio n'e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan. E muhé ta prezu diesocho aña, mará dor di Satanas, pero Hesus a libr'é. E ta bisa, e e kere mas ta bisa, i restorá e restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí i pa proklamá e aña agradabel di Señor. Guess what? Ora ku Hesus a prediká e koki, su mei hendenan a buska moli mat'é. Straño no, oyente? Pero dikon? Pasobra Hesus a mustra e bèrdat. Si nos len ke wòki ku e Sabat, e Sabat a wòrdu duná na hende pa hasi bon. Ey, atrobe, oyente, si bo komprondé e propósito dje Sabat, lain bisa bo asinki, nunka mas lo bo bringa e Sabat. Nunka mas lo bo bisa ta pa hudiu, e ta klabá na krus, ante kiko ta tòr. No, lo bo halsa wak. Lami kue djis, kon e bisa atrobe? Wak, wak kiko Hesus a bin pa hasi den E wak si bo kue versíkulo oyente, wak studia Beibel ta masha masha dushi mes. Bèrdat? Amen. Wak mi djis kue e versíkulo yori e oyentenan tambe por kue huntu ku nos. Pasobra hopi bes nos ta tende hopi ko, pero kiko e Beibel ta bisa? Oke, Isaías 42, 21. Despues nos ta bai bèk den e buki di Eventos. Isaías 42 oyente, skibiele, versíkulo 21. Anto bo ta bai komprondé algu awe. Sí, bo tin e? Dale loud and clear, Dani. Isaías 42. Sí, 21. Ta bisa, Señor taba, Señor tabata kontentu pa motibu di Su hustisia, pa hasi e lei grandi i glorioso. Bo, bo mira el oyente? Ke men Hesus, el a mengua e lei, Isidora? El a kue lei así chikitu, kita afó, kanfuñ'é, bisa, Ah, no, tin mester esaki. Ke el a hasi ku e lei, mi ruman Isidora? Grandi el a hasié i glorioso, ku el a amplia e lei. Así bo ta ña den Mateo sinku, e Sermon riba e Seru, Hesus a amplia e lei pa e nan por komprondé. Bo sa dikon? Wak, komprondé, oyente, dor ku hendenan no ta tin Hesus, nan a baha e norma dje lei. Bo manera, pasobra si e lei ta wòrdu alsá, bo ta mira, bo ta mira bo piká. Pasobra Promé Juan tres kuater ta bisa bo, piká ta kibramentu di lei. Dus pa tapa mi piká, ki mi tin hasi? Baha e norma dje lei. Pero Hesus ke el hasi? Señor tabata kontentu pa motibu di Su hustisia. Bo a kaba? Ke mi awor e hustisia di Hesus a bin. No di hende, di Hesus, anto ki hustisia di Hesus ta hasi? Grandesé e lei. Wak e? Ke men hamas i nunka, p'esei Santiago dos dies ta bisa bo, Esun ku faya ku un a faya ku tur, Mateo sinku diesshete ta bisa bo, Hesus di esingui shel i tera bo pasa, pero mi palabra lo no pasa, ni un yota ni un tilde dje lei lo no kita, boso tende, awor mi ta bai hasi e hustisia grandi. Mi ta bai mustra bo ken Dios ta. Bo ta kòrda Moises riba e seru? E di, Señor, mustra mi bo gloria. E di, No, bo no por mira e keda na bida. Despues el a laga e pasa, el a hinka e despleita, el a pasa, anto el a proklamá su nòmber, mustrando ken e ta. Ke men awe oyente, ora nos wak e partinan aki, nos tin ku alabá Dios awe. Ah, pa su, pa e hustisia di Cristo. Amen. So te nos tin mester. Amen. Bo mir'é? Wak. Juist, e hopi, e tele, oyente skucha bon. Hopi bunita e evangelio ta. Pero bo tin ku asept'é manera ta hasi. Bon bo kan fuñ'é, ban ku mi Galatio unu. Ban wak ki ta pasa mi ruman Isidoro i oyentenan. Galatio unu seis, un, sí, seis te ku nuebe. Pasobra awe nos tin un mensahe tambe pa bo. Sa ki ta e kos, mi ruman Isidoro? Dios ta stima tur hende. Tur hende. E ta stima e katóliko, e ta stima e protestant, e ta stima e mormon, e ta stima e testigu, tur hende ta stima. Amen. Pero un kos sí, ta un kaminda tin pa yega shelu sí. Amen. Wak e? Ta un kaminda tin. Wak, anto wak kon Pablo ta bot'é, pasobra wak e kòke ta kuenti niun hende, ta kuenti Beibel su i Dios su palabra. Anto e ta bisa bo, Galationan ta bisa bo, no? Seis te ku nuebe. Lese pa mi Dani. Unu, seis te ku nuebe. Yes. E ta bisa. Mi ta keda asombrá ku asina lihé boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente, ku realmente no ta un otro. Solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankil i ku kier trose e evangelio di Kristu. Ma maske nos, Òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualkier hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Palabra fofelo, Dani. Asina mes. Isidora ta komo ta mira kon kon komo ta mira ku aki mi ruman Isidora? Palabranan di Pablo ta fuerte. Mhm. Palabra di Señor. Amen. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra tur siman nos ta ei na radio, pero nos mes no ta skucha. Yes. Pero awe, skuchando abo ku Den den studio, mi ta mira e poder di e palabra i si un otro hende prediká un otro mensahe ku esei a maldishoná. Awor un angel maldishoná ta bira kiko? Diablo. Diabel. Diabel a bira. Misericordia. Sí. Asina mes e ta. Asina duro e ta, pero ta asina e ta haci. E palabra ku bosan ta hibando ta awe tardi ta pa hende komprondé profundidat di loke ku nos ruman Steven ta trese awe tardi. Si bo no kere skuch'é. Amen. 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 Asina mes. Juist. Ok. Ok. Di Dios. Amen. Bon, mi ta kontestá, mi ta konte, mi ta sali kuminsá kontestá, despues Steven ta bisa. Pero loke ku Sete kabi bisa awor, e mes a kontestá kaba. E por zona duru, pero ta asina ta si esun ku ta warda Sabat tin obligashon pa duna e diesmo. Anto e ta mustra tambe visa versa, ke men esun ku ta warda Sabat ta duna diesmo. Anto esun ku ta duna diesmo mester warda e Sabat. Ke men akinan e ta papia, e ta papia dos kos, e ta e ta duna e responsabilidat di e pueblo di Dios ke tin ku duna diesmo, anto tambe e ta papia ku hendenan pafó ku ta dunando diesmo pero sin ta pertenesé na e pueblo di Dios. Ke men e ta yamando tantu esun esun ku ta den pa e hasi su mes responsabel, Anto ta mustra, e ta yamando esun ku ta afó, bin aden pa bo duna korektamente, pasobra si bo ta para efó ta duna efó, bo ta bezig alimentando un otro hende ku ta us'é pa finnan di su bienestarnan i no pa e pueblo di Dios. Ya. Oké. Yes. Mhm. Ja, awor sí, berdad. Amen. Amen. Mm. Ja. Wel, lami, lami djis, um, djis kontinuá ku Galatio un dunando e respes, e respuesta. Versíkulo 11. Wak kon Pablo ta kontinuá bisa, òf lami ku e dies, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor òf di Dios? Pregunta ta, Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ain, si ta ainda ta hende mi ta trata di agradá, lo mi no ta un sirbidó di Dios. Pasobra mi kier pa boso sa, Pablo ta kontinuá, rumannan, ku e evangelio ku mi ta prediká no ta segun hende. Ke mi a wak, ora bo ta papia di prediká evangelio, e mester kompleto segun Skritura. No un koki ku ta agradá hende, djis un tiki bèrdat, bòlta aki, bo sa? No, e bèrdat kompleto. Wak, e sabat i e diesmo, pa mi bin bèk riba e pregunta di nos ruman Isidoro, si bo a bon, E diesmo ta un parti di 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 e totalidat di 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 bo entrada. Pero e sabat, ora nos foka riba e sabat tambe Dios a duna nos, kòrda bon, e sèn ku bo haña, e e e laga nos bisa e salario ku bo haña, ta danki na Dios ku bo tin e. Amen. Pasobra bo por kere si lanta, bo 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 por kere si haña energia, ta Dios ta duna rosea, te ta duna bida, te ta duna forsa pa nos por traha. Te ta duna salú. Dus dor di Dios nos tin salario. Awor, Dor di Dios mi tin bida pa mi por kana seis dia, anto e di shete dia mi mi ta di Dios. Ke men danki na Dios ku mi a yega e di shete. Ta mester Dios wak, anto bo sa ki ta dushi oyente? Dios no ta eksigí e seis dia. E ta bisa wak, seis bo bo ta haña, si tur bo trabou bo kon nan, pero e di shete dia ta di di Señor bo Dios. Mesun ku e diesmo. Tur esaki bo ta haña, pero e diesmo òf e 10% ei ta di mi. Awor wak, Dios no tin mester di sèn oyente. Mester bo sèn, pasobra e plata ku e ora ta di dje. No ta bèrdat? Awor, dikon, pasobra awor Isé ta hasi un pregunta, anto p'esei mi ta bin bèk riba dje, Dikon e diesmo euro ei oyente mester bai na e pueblo korekto? Esei ta e pregunta bo. Pasobra e diesmo, si bo wak bon, si bo volge den Testament Bieu, tabata pa sostené e obra. Bo wak ei? Kua obra? E obra di sa, juist! E obra di salbashon. Te koi, pasobra wak, si mi duna mi diesmo na un kaminda ku ta adorá beeld, Si mi duna mi diesmo na un kaminda ku ta prediká mitar evangelio, e hende no por wòrdu hustifiká. Kòrda bon, e diesmo, ora nos wak e bon, ta, kòrda bon, ta di e tribu di Leví, e nan ki tabata sirbi den e santuario. Kiko tabata e kos ku tabata tuma lugá den e santuario? Hende ta bin ku e lamchi. Ken ta e lamchi awe? Kristu Hesus. Oke, hende ta bin ku e lamchi. A E lamchi ta wòrdu matá pa pordon di piká, pago di piká ta morto, Beibel bisa di hebreo, sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Dus, nan mester a bin ku e lamchi. E lamchi ta bai, e pekador awor ta sali liber, e bestia inosente ta karga e piká, e e sanger ta kana bai ku e e e e saserdote pa drenta finalmente den e santuario, uiteindelijk e ta bin resultá un be pa aña Den e lugá santísimo pa e pa eradiká piká, pa e santuario wòrdu purifiká. Bo a mira e obra, oyente? Dikon mester sostené e obra ei? Pasobra e otro obranan ta yega den e lugá santísimo. Dikon? Pasobra nan no ta rekonosé Dios su lei. Pero bo no ta rekonosé Dios su lei, bo tin nodi drenta e lugá santísimo. Nos a mira awor mis ruman Isidoro ke men ta p'esei. E diesmo tin ku bai kaminda evangelio korekto ta wòrdu prediká. Esei ta e point. No mir'é? Nos bai. Esena dje, korekto? E ta bisa, versíkulo sinku. Oke, e ta bisa kinan, E ora ei lo mi hala serka boso pa huisio, i lo mi. E ora ei lo mi hala serka boso pa huisio, i lo mi ta lié, i lo mi ta lié pa testifiká kontra e hasidónan di brua, kontra e kibra. Korekto. Kontra e kibradónan di matrimonio. Kontra esnan ku ta hura falsu. I kontra esnan ku ta defraudá e tradó den su sueldo. Korekto. Ku ta oprimí biuda i wèrfano. Asina mes. Aha. Asina mes. Korekto. Juist, juist. No, tremendo, tremendo, mi ruman Isidoro. E ta wak, bo sa ke ta e kos oyente, no tumele komo si fuera manera, ah ok, dor ku nan ta ekis kreensia, nan ta papia malu di otro. No, no, no. Beibel eigenlijk, manera mi a bisa bo, Dios ta stima tur, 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 tur hende. Ha? Tur hende ta stima. Ke men wak, Dios ta den e negoshi di salbashon. Te koe Dios ke haci? E programa awe na Radio Margarita ta un programa pa salbacion, pa tur cu kere. A mire? Ke men no tumele como algo cu e nan ta papia contra di mi, no ta contra, ta salba, Dios ke salba bo. Awo wak. Awo i ba menciona, ba lesa ruman Danny, den versiculo sinku, esnan cu ta kibra matrimonio. Ta berdad? Correcto. Ok. Awor, e matrimonio, pasobra awe hopi hende no ta rekonosé Sabat, anto, pero nan ta rekonosé matrimonio sí. Pasobra las ku ta tin henter e koko enti nan a lanta kontra partidonan ku ta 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 vota pa homoseksualismo i tur e konai. Algun pastor a lanta bisa no, pero Beibel ta bisa den Génesis ku Dios a krea hòmber i muhé, Adam i Eva, ku yen ko. Pero matrimonio wòrdu krea a instituí promé ku piká òf despues? Segun Génesis unu, Génesis dos, no ta promé ku piká? Promé ku piká. Awor, esei ta e promé institushon. Den e mesun kapítulo, òf sòri, den kapítulo dos, versíkulo un te ku tres, promé ku piká, kiko ta e di dos institushon? E Sabat. Ke men tempu ku Dios a instituí e Sabat, Ta tin hudiu? Paso, wak, ta un idioma ta tin. Paso kora bon, ta den e toren di Babel Dios a konfundí e lenganan. Ke men ta un idioma ta tin, un rasa, ainda e nan plama, ke men di no ta tin kuenta di hudiu at all. Dios a krea e Sabat ei pa benefisio di hende, pa hende por pasa tempu, rekonosé, wòrdu fortalesé den dje. Ke men hamas wak si awe tin un pastor òf un miembro di kualke iglesia ta aseptá matrimonio bíbliko, e tin ku aseptá e Saba tambe. Amen. Si no mihó bo lo mai matrimonio pasobra tur do tur do ta den meun kapítulo. Amen. Meun kapítulo. A mir'é? Si no be. Ok, ke men esei ta djis pa mi rumannan stimá den otro denominashonnan komprondé ku fuera bo tin matrimonio, Bo mester tin e saba tambe. Ta huntu nan ta. Ta como bo separ'é? Aha. Si. Ya. Si. Ya. Ja, ja. Sí. Juist. Ja. Juist. Ja, ja. Juist. Amen. Bijbel ta bisa. Juist, juist. Juist, juist. Amen. Ja. Amen. Juist. Ja. Na Dios. Huh. Amen. Amen. Juist. Amen. Juist. No. Oh. Sí. Juist. Ja. Juist. Mhm. Amen. Bijbel is zo. Mhm. Juist. Amen. Amen. Danny. Ku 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 ke Hey. sabe. Ente pueblo di Dios. Se o cara tiver, você vai pôr, se o cara tiver, Triunfando, sim. Fala por não. Amen. Oh. Dios. Amen. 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 Juist. Mi ofrenda. Ok. Dus, oyente, 10 minuut kortiku aki sowieso nos un poko amplio. Hopi, pero mi ke bisa bèrdat di mi parti tambe e e mensahe aki ta sumamente serio. Ta p'esei tur lokual nos ruman Sidney tambe bisa. Awor mi ta sumamente di akuerdo di kon pasobra nos mester sostené e evangelio berdadero. Esaki no ta asuntu di mi, di Isidora, di Danny, di nada otro, di Dios su palabra ku tin ku yega. Alright? Anto mi ke tòg eigenlijk laga e palabra di Dios papia den dos Korintionan sinku diesshete. Pasobra Dios ta duna kada un di nos oyente un obra, un trabou pa hasi. Anto papiando di e diesmo i e sabat, importansia di tur dos. Dios a hasi nos embahador. No ta ken ku ta nos ta awe, oyente. P'esei, wak fe versíkulo dieseis, mi ta les'é dos Korintios sinku dieseis, P'esei, for di awor, ki ora ta? For di awor, oyente, nos ta rekonosé ningun hende segun karni, maske nos tabata konosé Kristu segun karni, awor, oyente, skucha bon, asina e teksto ta bisa, awor, si nos no konosé asina mas. Wak awor, p'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. Awor tur e kosnan aki ta bini di Dios oyente, kende ta rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i duna nos kiko? E ministerio di rekonsiliashon. Esta, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliá e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. Ke men awe, oliente, e lokual ku nos ta prediká ta e palabra di rekonsiliashon. Entonces el a enkargá Sidney kuné, fe di Hesus. Tene nòmber, fe di Hesus. Ku el a enkargá nos ku rekonsiliashon aki, esta ku Dios den Kristu tabata rekonsiliá e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta. El a enkargá nos ku e palabranan di rekonsiliashon. P'esei, nos ta kiko? Embahador pa Kristu, komo si fuera Dios tabata spièrta dor di nos. Nos ta roga boso, awe oyente i esnan ku ta wak nos riba Facebook, e Palabra di Dios ta bisa ku Dios ta roga, e ta sklama, e ta yama awe oyente i esnan ku ta wak riba Facebook, den e nòmber di Kristu sea rekonsiliá ku Dios. Bo a kabo? I el a hasi esun kende no tabata konosé piká Bira piká pa nos, pa nos por bira hustisia di Dios den dje. Ke men awe oyente radio escucho sabi ku esaki ta e palabranan awe ku Dios a enkargá nos kuné pa bin pa duna bo awe e palabra di rekonsiliashon pa Dios awo por hiba bo na e hustisia di Kristu. Amen. Esei mi kier a djis kompartí mi ruman Seti. Amen. Amen. Den e iglesianan ku ta wara djadumingu nos ta por komprondé ku rekonsiliashon, arepentimentu, mester tuma lugá promé ku wardamentu di Sabo. Pasobra bo no ta arepentí Pa un mandamentu ku ta arepentí na tur. Pasobra Santiago dies ta bisa, Esun ku kibra ku un, a kibra ku tur. Stivo, Dios bendishoná bo, bendishoná bo kasá, bendishoná bo yu, bendishoná bo entrada, bendishoná bo salida, bo entrada i ku ora bo bai bo ta anda i bo bon trabou i sigui fortalesé e fundashon Fe Jesus akinan. E promonan, e videonan i tur e kosnan ku bo ta mas ta den dje i ku pronto Steven manera ku nos tur ta anhelá ora e dianan ta nas i ora Hesus presentá riba nos di sielu kada un di nos i nos oyentenan Por mira Hesus bin i biba ku Hesus ta traha. Amen. Prome ku nos terminá, mi ta laga asina sera loke ku Dios ta bisa na e pueblo di Dios. Laga nos tende, anto nos ta pidi ruman Steven ora ku e sira kaba e resa. Sí, Steven. E ta bisa asina, El Señor llama hoy a los adventistas del séptimo día en todo lugar para que se consagren enteramente a Él. Haciendo todo lo que esté a tu alcance para su obra, según las circunstancias en que se encuentren. Él desea, él desea verles mostrar por medio de dones y ofrendas generosas cuánto aprecian sus bendiciones y cuánta gratitud sienten por su misericordia. Gloria na Dios. Loke ku Dios ta bisa nos den su Palabra, pa asina e prepara un pueblo fiel i un pueblo ku bèrdat ta entregá na Dios ku un kurason e donnan i ofrendanan generosamente. Ta be esta retardi nos ke gradisí bo inmensamente pa bo pa bo sintonia i ku bon Dios bendishoná na un manera spesial Radio Margarita 90.3 sigui protegá e radio ku nan ta ku e direktor nos ruman Frensley Kenepa i ku Dios por konsibí tur e nesesidatnan di e radio kinan. I ta den ta mi ta sera pero mi ke bisa públikamente mi kier tambe pa Dios su boluntat por keda den mi bida i mi kier si ta Dios su boluntat ku e por pone su man kurativo riba mi i hasi algu ku niun dòkter, niun hende por hasi pa sana mi i duna mi mi salud modo ku mi por sigui tras den e obra aki. Steven, bo por sera mi. Yes. Laga nos baha nos kabes, oyente, kaminda nos ta. Tata di amor, awe nos yega na final di e programa. Señor, nos ta konfia i kere, Señor, ku bo Spiritu Santu a move, manera bo Palabra ta bisa, e ta manera bientu, e ta move, nos ta, nos no ta mira unda e ta bai, pero Señor, awe por yega te kaminda e oyentenan ta den nan kasnan, i esnan ku ta wak nos riba Face, te Facebook, te kaminda nan ta, Señor. Bo por yega toka nan kurason i obra den nan arepentimentu. Asina ku hendenan aki úniko kos nan por puntra, Kiko nos mester hasi? I e finalmente kontesta ta, Repentí i kombertí, i wòrdu boutisá, i finalmente nan lo risibí e don di Spiritu Santu. Bendishoná oyentenan aki, o Señor, tur ku skucha, i asina e mensahe aki por penetrá te den profundidat di nan kurason i hende por entregá nan bida den man di Kristu Hesus. Danki, Tata, bendishoná radio i oyentenan tur, Señor, awe, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amor de Dios, su inmensidad, nombre no. Tremendo. Yep. Ah, tremendo, tremendo. Para, para.